Kita bersahabat nga cukup leleng ate, Amangboru, sejak tahun 2004. Gelleng-gelleng do be angka bere nami on, omak ni si Tamaro, omak ni si Seri, omak ni si Tamaro, berengkon dohot si Rut. Mengandaikan 24 taon hita marsitandaan, Amangboru, 24 taon ma umurta martamba. Di perjalanan bersama kita itu, Amangboru, adong do harapan dan kegembiraan. Tidak jarang juga, Amangboru, ada duka dan kecemasan. Namun perjalanan yang mewarnai sedemikian, ada misteri di dalamnya. Ndang hea terpikir kemanusiaan saya bahwa berengkon gabe helangku. I do sada. Na paduahon, kendati hita torus do hujou, Amangboru, mulai marsitandaan, jala torus do hujou Ompu Tamaro, Tulang. Ndang huboto apa yang melatarbelakangi, na tapi hutanda namboru na matua, hutanda Ompu Tamaro almarhum, hutanda sude angka berengkon, ate. Nah, di sadari on, hape on nai ma hape, Amangboru, ulos pansamot tu badanmu. Holan kado do, Amangboru, na mangulosi tondi do daging ni Amangboru, pamatang ni Amangboru. Sai ganjang ma umur, Amangboru, paihutihut pahompu. Songon ganjang ni ulos on, torop ma pinomparmu songon torop ni rambu ni ulos on. Ndang godang hata na boi hupasahat, anggingku ma manipinsi ma ate, atas tu namang. Mauliate bere Tuhanta, di asi dohot rohana marmahani hita di angka ulaonta lumobi ma di ulaon sadari on. Amangboru, hutangi jala hubege ma hata ni abangkon. Sada sejarah ma i tano pangarantoan on. Penuh persaudaraan, penuh cinta kasih dan damai yang selalu berakar di tengah-tengah keluarga kita antara Simbolon dengan Sinaga. Amangboru, dohononku ma do hata ni situatua. Asa penakhon ma inna ulos di atas ni pinggan pasu. Hami hulahulamuna martangiang, sai Amanta Debata ma masumasu. Emma tutu. Jalo hamu, Amang, jalo hamu. Baen hamu ma musikna i, na suman. Gabe. I do. Lihat ke betul hati. Horas. Horas. Horas, horas, horas.